Azul, ṣbaḥ lxir fell-awen, bonjour, anda ma tellam, slam Rebbi fell-awen. Akka tettwalim, surprise, surprise, ass-akini wwiɣ-ken-id ɣer yiwet n tebḥirt n baylek neɣ jardin public yellan yemsex aṭas. Nehder-d ussan-agi kan iɛeddan fell-as, d ajardin-agi d-yezgan rrif la mairie, attan la mairie ɣer tama-ina akk-ya. Niqal amkan-agi ifuḥ, yeččur niqal d lewsex. Eh ben, surprise, imi d-neqqel ass-akini, ṣṣbeḥ-akini, nufa-d kulci yettwaxdem, kulci iqeɛɛed, mačči akk kulci akk-ya, mazal-d kra, une partie dihina mazal, ilaq ad iqeɛɛed cwiya, surtout amkan-nni anda leɛben igerdan, akkit ilaq ad yettwaxdem. Mais dakini, akka d-tettwalim, kulci zeddig, xeẓrut amek ajardin yeqqel d lɛali, ma tbeddeḍ ɣur-s, ma tella tebɣiḍ ad tessizedgeḍ, xeẓrut amek xedmen la peinture i les allées, fersen ttjur, wiyaḍ ttjur fersen-tent, kulci zeddig, ulac d acu yellan n lewsex, ur d-nufi ara akk lewsex, nufa-d yiwen ucekkar ar d asawen-inna, bla ccek ma ahat deg yiḍ-agi iɛeddan kan i t-ixedmen, ahat deg umkan-inna. Mais anda nniḍen akkit kulci zeddig, kulci zeddig, ahat mazal ilaq imekwan-agi ilaq ad yettwaxdem. Akka d-yuli inat dakini, demande balak les travaux kter n wayakini. Mais anda nniḍen kulci zeddig, yezmer ad yeqqim bnadem dakini, yezmer ad, ur ẓriɣ ma d volontariat i t-ixedmen, neɣ d la commune s ixeddamen-is, mais l'essentiel, yeqqel zeddig akken ilaq dakini, akka tettwalim, kulci zeddig. C'est surprenant, yeɛni, amek i d-yeḍra wayakini, ussan iɛeddan kan, yella niqal yella yemsex aṭas, atan nufa-t-id ass-akini, kulci zeddig d ayen yessefraḥen. Voilà, nniɣ-as ilaq ad nehder fell-as quand même, imi zeddig akkagi. Donc, srid n wass-agi di tṣebḥit d wakini. Ur tettut ara kan ass-akini, bla ccek ad d-tili une marche dagi temdint n Tizi Uzzu, akken d-ssilint akkit mkul ass n lǧemɛa, lǧemɛa tis 32, i ara d-tili la marche dagi Tizi Uzzu. Xeẓrut amek i zeddig, qeɛdent, xedment akken iwata. D ayen yessefraḥen. Kulci zeddig dakini. Ncallah kan ur semsaxen ara tura wiyiḍ, wid ara d-iruḥen ar dakini. Mais jusqu'à présent, atah dakini. Kulci ssazedgen-t. Ussan iɛeddan nufa-d yemsex aṭas. Ssalamu ɛlikum. Ussan iɛeddan nufa-d yemsex aṭas. Atan ass-akini qeɛdent akken yettlaqa. D ayen yessefraḥen. Amer nebɣi les jardins akk ad kemmlen akkagi. Yella mazal yella square du 1er novembre ilaq ad t-xedmen. Anda ad d-ffɣen yimdanen ad sɛun amkan anda ara ttarran. D-nini kan ayakini d ayen lɛali. Donc, bac kan ad d-nini ula d nekkni ad d-nawi ayen lɛali, u ad nehder ɣef wayen n diri bac ad ibeddel wayen n diri wayen lɛali. Voilà. Ha-t-a tettwalim amek i zeddig, kullec zeddig. Bravo, ad d-nini kan bravo wid ixedmen akka, ama d tidukli, ama d tidukliwin n la mairie, ama d tiwizi imezdaɣ, ama d ayen nniḍen. Muhim, lḥaṣun tettwalim-d ajardin-agi yeqqel zeddig, c'est une bonne chose. Voilà. Ad awen-id-xedmeɣ direct akini bac ad d-twalim ajardin-akini, ilaq ad ikemmel ad t-xedmen. Voilà, yella akka ciṭuḥ lewsex akka, mais c'est pas grand chose. D ayen yessefraḥen, akka tettwalim. Voilà. Hada hiya. Ad neffeɣ deg ujardin, ad ken-awiɣ arma d zdat la commune. Voilà, dagi les villas, tour villa i sent-qqaren. Amkan-agi qqaren-as les tour villa. Tamdint n Tizi Uzzu. Llant dagi, llant les villas nniḍen yettwaxedmen akka, i tama-yin yebɛed cwiya. Qqaren-as les tours Villa 2 neɣ acḥal semman, axaṭer ttemcabahent. Voilà, c'est des appartements, xedmen-ten sous forme de villa. Voilà. Donc, akka tettwalim, aql-aɣ srid i Tizi Wezzu, hata ujardin-akini. Mazal i ukessar-ina, dihina. Mazal ad ɛiwden, ilaq ad asen-ɛiwden bac ad xedmen les jeux, igerdan ad ttruḥun ar dihina. Illa le gazon-ina diɣen ilaq ad t-découpen, ad t-qeɛden. Ma xedmen le gazon-nni akkit ad t-qeɛden, ad yuɣal ujardin-akini d lɛali i tmezduɣin-akini, yecba i d-Rebbi qqaren-as la cité 5 juillet, waqil i s-qqaren. Ur cfiɣ ara ɣef yismawen. Voilà. Donc, akka tettwalim, d amkan lɛali icebḥen. Tura ad nleḥḥu ɣer la ville, nteddu ɣer la ville, akkagi tura, le centre-ville. Ajardin-agi yezga-d rrif n la mairie, rrif le siège de la mairie n Tizi Wezzu. Le centre de formation mi qqaren Rada Rachid, dagini di temdint n Tizi Wezzu. D acu i wen-d-iniɣ ass-akini, ma tebɣam ad d-nuɣal ɣef tedwilt i nexdem iḍelli, ɣef les sanctions i d-yeɣlin ɣef la JSK. Teẓram akkenni belli la JSK sanctionne-itt, aṭas les sanctions i d-yeɣlin fell-as. Et les plus importantes, les huis clos. Tesɛa rebɛa les huis clos. Sin les huis clos, neɣ les matchs à l'intérieur, ad ten-telɛeb normalement dagi Tizi Wezzu. Ils seront à huis clos, mais à l'extérieur, les deux premiers matchs. Lmeɛna-s ur tleɛɛeb ara dagi stade Tizi Wezzu. Umbeɛd, deux huis clos nniḍen ara d-yernun, ad ten-telɛeb dagini, ad ten-telɛeb dagini, d wamek umbeɛd ara tuɣal ad telɛeb s le public-ines. Il faut s'attendre à arma d la fin novembre, arma d la fin l'année. Ad yuɣal le public, balak le match gar JSK akked NC Magra. Voilà. NC Magra, imi akken ara d-uɣal. Ata le siège de la commune Tizi Wezzu. Voilà, akka d-tettwalim. Donc, le siège de la commune Tizi Wezzu. Zeddiget lḥala dagini, ɛla kulli ḥal. Y a rien à dire, xedmen les bancs akkenni daɣen d lɛali. Anda bnadem yezmer ad yesteɛfu. C'est une bonne chose. Il y a quand même de bonnes choses, la commune Tizi Wezzu. Mazal kan ilaq la surveillance ɣef lewsax, u ad rnun imekwan akka am akkenni, anda llan leɛbad meqqren, bɣan ad steɛfun neɣ ad ileḥḥu yiwen. Mada bih ad iruḥ, ad yaf anda ara ireyyeḥ. Imi ara yeɛyu, ad yeqqim akka deg umkan am akkenni. Zeddigit, apparemment, mi d acu d lɛali akka ad ceyyɛen axeddam i tikkelt ar tayeḍ, ad d-yawi acifun akkagi, ad t-yemseḥ winna-t akkin, bac ur ttuɣal ara d yewsex, ur ttili ara lewsex fell-as. Voilà, il faut entretenir même les bancs publics, il faut essayer de les entretenir. C'est ça, normalement, une bonne gestion, c'est que mačči txedmeḍ kan les bancs publics, ad ten-tessuḍ. Akken ma yexṣer yiwen, yettwaqlaɛ neɣ ayen d lɛali, ad t-beddlen diɣen. Il faut entretenir ayen l'espace public, mulac wamara. Voilà. Donc, voilà. Ata siège de la commune. Safi le siège de la commune Tizi Wezzu. Voilà. Tagi qqaren-as les deux palmiers. Xas yeɛni qwan les palmiers tura. Qwan les palmiers, qqaren-as les deux palmiers, s-qqaren umkan akkenni. Voilà. Voilà, tkecmem-d i 8 yid-wen i d-tkecmem, neɣ i 9 yid-wen i d-tkecmem yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, azul, bonjour, mreḥba yes-wen. Iḍelli, on a fait une émission, c'était difficile à gérer. Llan kra yessehel-asen ad d-awin awal kan akka, c'est les accusations ur bnan ara ɣef ṣṣeḥ. Ur sɛan ara lsas, tura, les accusations. Les accusations, mačči dans l'émission i ttilint les accusations. D ayen i yi-yeǧǧan ur ṭewwleɣ ara, ula nekk ɛyiɣ, dɣa nniɣ-as ihi. Ad nuɣal tameddit akkin-nni, ad nuɣal ɣef les sanctions n la JSK, ad nuɣal ɣef wayen nniḍen. Voilà. Ata tura dagi la direction de l'artisanat, akk la maison de l'artisanat. Voilà, wagi d amkan, aql-aɣ srid dagi di Tizi Uzzu. D acu, les sanctions nniḍen? La JSK ad txelleṣ une amende de 200 000 dinars, lmeɛna-s 20 imelyan. Ad txelleṣ diɣenni ayen akk ixesren deg unnar umenzu n novembre, axaṭer unnar umenzu n novembre mačči, c'est vrai, tleɛɛeb deg-s en priorité, mais mačči ines, mačči ines, c'est un stade, la direction de la jeunesse et des sports. Tukrin kan tkerrut akkin d la direction du tourisme et de l'artisanat. Voilà. Donc, nniɣ-d la JSK ad txelleṣ, azul Saɛid Idir, azul wid d-ikecmen akkit, Tiziri, surfet-iyi. Donc, les sanctions, nniɣ-awen, quatre matchs huis clos, 200 000 dinars d'amende, le paiement akkit les dégâts i yettwaxedmen deg unnar umenzu n novembre, ad txelleṣ la JSK. D acu nniḍen? D acu nniḍen? D acu ttuɣ, d acu nniḍen? Llant, yella wayen nniḍen, ɛla kulli ḥal. Voilà. Donc, aql-aɣ tlemmast n temdint, akka tettwalim, dakini, u dakini, akka tettwalim d anda yella les fourgons taxi yettawin la nouvelle ville. Voilà. C'est la ligne 2. La ligne 2 yettawin la nouvelle ville. Voilà, wigi yettawin la direction n ssuq, les 12, Ɛisa, umbeɛd sina, ama d lǧameɛ, la tour, wa d addali. Voilà, amek i xeddmen. Voilà, dagi Sonelgaz, akka tettwalim, le siège la Sonelgaz. Win ur yessinen ara Tizi Uzzu, c'est bien de connaître le siège de Sonelgaz. Tna ad qqlen d les feux rouges, xas yeɛni ur leḥḥun ara akken iwata. Voilà. Voilà le topo ass-agi. Ma d wagi le siège de l'ancienne mairie. Ass-agi ḥeqqa, ass-agi-nni, wass n lǧemɛa. Voilà, l'affiche le FFS. L'affiche le FFS, 56e anniversaire de la proclamation du FFS, vendredi 27 septembre. Donc à 8 heures, regroupement au niveau du siège fédéral de Tizi Ouzou. Umbeɛd, à 9 heures, dépôt d'une gerbe de fleurs au mémorial des martyrs de 63 au cimetière Medouha. À 10h30, meeting populaire à la place de l'ancienne mairie, meɛna-s deg umkan-agi dakini, ara d-yeḍru ɣef 10:30, ad yili un meeting populaire, ad nruḥ ar dakini dɣa, ad nṣewwer, ad nwali d acu ara d-yili. Voilà. Donc, wakini l'anniversaire le FFS, 56e anniversaire le FFS. Ass-agi, donc, ad yili un meeting populaire, un meeting politique, un meeting politique dakini. Dakini dɣa ara d-yili, bla ccek, imḍebbren n le FFS ad d-rzun, ad d-awin awal. Xas akken llan kra iɣeblan deg uxxam n le FFS, gar ineɣmasen, imḍebbren, ur neẓri ar wanda ara tessiweḍ, ur neẓri ar wanda tessaweḍ. Voilà. Donc, dakini ara d-yili, daki ara d-yili deg winat. La place du musée, musée de la ville, neɣ Saḥat Lɛemari Meẓyan i s-qqaren, la place Lɛemari Meẓyan. Voilà. Aql-aɣ i centre-ville, aql-aɣ akka tettwalim, ça va, semmeḍ lḥal kra ṣṣbeḥ akini. Voilà, akka tettwalim, voilà, itbiren atan ad dduklen-d ar dakini. Ruḥen-d ad swen lqahwa uyefki. Je plaisante. Je plaisante, je plaisante, je peux plaisanter de temps à autre, hein, pour donner un peu de tonus. Voilà, ils sont en train de prendre leur petit café. Ttessen lqahwa-nsen, uyefki n ṣṣbeḥ, les pigeons akini. Voilà, donc ils font leur petit déjeuner dakini, ṣṣbeḥit. Voilà. Ur ttagad. Hop, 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 trewlem. Trewlem. Voilà. Donc, aql-aɣ i centre-ville. Aql-aɣ i centre-ville, akka tettwalim. Voilà. La ville de Tizi Ouzou. Voilà. Voilà, kul wa ma d-ihna, mbeɛd ad neḥbes srid akini. Ad neḥbes srid akini. La ville de Tizi Ouzou, ass-agi n wass n lǧemɛa. Voilà, 27 cutamber, 27 septembre 2019, akka tettwalim dakini. Donc, voilà. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Ouzou. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad twalim la circulation automobile dakini. Voilà. Ur tettut ara micro ouvert ɣef 9 n yiḍ, mkul ass, comme d'habitude. D acu kan, ad ḍelbeɣ i wid i d-issawalen ad ttmezurin lhedra-nsen. Nekni nettqellib ad nebnu ṣṣwab. Les accusations, wihin, wihin, d wihin ara yilin yexdem akka, d wihin ara yilin, ça ne sert à rien, leḥwayeǧ-nni. Ilaq imi ara nwali lḥaǧa tefsed, ilaq ad d-nini tefsed. Ilaq ad s-neddakil, ad d-nini tefsed. Am wayen d-iḍran deg unnar umenzu n Nuvember, ad d-nini ilaq akk win ara d-yawin awal, ara d-yini ma yella ayen i d-yeḍran akkenni, c'est acceptable neɣ xaṭi. Wama tura wi t-ixedmen, ayen at iban wi t-ixedmen. Iban kul yiwen amek yeẓra, donc ilaq kul yiwen ad imazuri lhedra imi ara d-yettawi fell-as. Rabaḥ yenna-d, tu fais de la marche à Muḥ. Non, je fais, xaṭi, xedmeɣ en direct. Voilà, pour vous montrer Tizi Ouzou, xlaṣ. Hadi hiya. Aql-aɣ i tlemmast Tizi Ouzou. Vraiment ad twalim Tizi Ouzou i ṣṣbeḥit akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ad ken-id-mlileɣ, ad ken-id-mlileɣ di les directs nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Voilà, aql-aɣ di tlemmast n Tizi, deg Tizi Ouzou, Belqasem Muḥend Saɛid deg Tizi Ouzou. Voilà. Anwi d-yuqmen akkit dakini, azul fell-awen. C'est qui di Dijon. Merci, merci, azul ula d keččini. Ça fait plaisir de vous voir yid-i akkagi, twalim-d, ttikim-d yid-neɣ ciṭuḥ. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ bonne journée à tout le monde. Ass lɛali, ass amerbuḥ fell-awen merra. Tanemmirt, ar tufat.